Leikone Tshibu buluta balana babatuhila bayehuda okuloshikicika bakaletela bibichi. Yebo mine wila ahe tichumwinangi hali bayehuda tabagapa basoswa bapetsumu. Amani bayehuda bawo bashetsumu mpena bashishili bagapana ya babu niba tabawamakana. Buluta balana baba mine awe asu lalibina abulo tsumona opa mini bameta Yesu tsumona opia batsukisa taba mini amadi lala maliba lapilikindo bipa ubina bayena bekichimalisa babane bapili bayehuda babane shibi bapili batsumahana lawena bayehuda tabagapa ligilita abo kwahitsu bayunanjili batsumakana tabalela bamahya tenshinge tatale yabatsola muni Ikonia uchibu wato Alistrata daba tashibitsu bino tsuwo kwala kwala libuno yebale itsu tahiya upan wazan yemini Lalisra chibu undubani unipi o bata kana agbangba u elene tunilowo mataha ulikamenata ulantibili bulwato. Buluhu ichina nini atuyiwi tumumpela ubikono kwa kutuwe bikonda taho yelishe Intune yubi konjishe umini mena. Atabi pana bayili bala wo bulu uminila. Yubi konji kokuto. Tali koni yatuwe. Monu ya chilo chugirane. Sula bipa ito. Yabataki Barnaba Jefsa Bulushibi Hamisa zamaki bulu ne ubuke wopo. Jefsa wahanu uwa wilibi tupatwa. Libili ali lachibu hinuna onanji irume tatsupulondo lachibu hinu zamaki wonu tabipana bachita bahiraba. Amani atabatsumahana Barnaba ta bulu bimepunala yo paluke bitogo yeba yikaho lomuni labipana abahichibya tahilinga. Pepe hile mini punaya. Atsuke bi baba. Wakano. Tunajina opo ashaha. Tanu ni libala mahandolo ni lamilla. Tanu kane lawira. Umanaka alira. Tahuche. Talira. Telibala zuku lepo. Da shanu bagapa nu Patrick Chiro tso na cha. Wuro oni no tonu Patrick tso. Inna pemba ni sha. Orikine ni urshito. Rito baba na panigita. Omanako mpasa. Unu meriko nubula. Tawonye ubraha. Ochirika nu tarama. Upuhirika nu shibi itsumu. Tawofa dipina zuku. Bai bale chibi pana annun mahe abun sheta. Yaba huda baba ne. Buta tankiyata Ikonia. Bai soni bi pana abi tsumu. Shinga ikibulu yaba nangili la mun la kuchimi yaba yahe wako wimu. Amana ta wanka na burun jini la yubi kwanja yuwari la cibona. Lama ci haba ne yuna da ba rigirita bana ba wamina hiya o pawozo la da ba ye shi bibo buki bo amaka tari ye bora dista ta Ikonia ta Antakiya abalan prebo amaki tumi kisa abalan nangirba atwa tabayeri labi tumun piapo bowe satama henre ma pirkenduma cin tuhila wura tukundu. Bulu ta barnaba bagbire be kwaitu labawa makana abalan wuce wura ta tunun mafiya tabafia bala utumanu Yesu atabar bakiki la bisidiya wuce makanala ya bala mila abanfiliya wuce na bamini ahe labariyata cibu yaba cika hilan no ataliya cibu taribuna yaba pahutumu lamuni Antakiya ta Siriya cibu libiri wo bawa makana ba huce wira ta upici ba la birimonu riwo bungwe kekidina atabalanila yaba kome bawa makana yaba shiki bari ba lawa wira umeri ba talitalo ukubunucina laba gafana yaba mina we asu libna tabawa maka.